School o pori na bo, Kila o, bini bwsa Holy Cross o pori da, Holy Cross abo tamo medium abo, khuju khoboi nai, pang saka pang rw nango haram jada rok no, bor saimaya da, chwng Kokborok sai tongo, hwnkhe bo khe Hindi bo sai tongnai hai de bo, ha, haram jada. Bo hai borok rok tini bwtharwi nai, mangso kwragwi nai, sogwi sai phunuk muchung ang. Aswk khe jolima mar hai se. Borok ban khatijaknai kok buya. Chini Kokborok no chwng jebo phano siyano, Urdu bai phano siyano, Hindi bai phano siyano, Tamil bai phano siyano. Chini sanmani no tamni bagwi le Reang na klaiba? Bo aino tong. Kunu jaga phano swijak kwrwi. Chwng sano chini manthai, chini kokno chwng sanani, chini kokno chwng swinani, aro wanjwi bosongni borok tamo interfere tong aro. Buchina nangkha bwle chini borok. Actually omo tamo sanai, je borok tabuk chongjak bekti, bo Kokborokni aga gora saimaya, khikrok bokhorok saimaya, bo se chini Kokborokno kaso hwnkhe, chwng Tiprasa swrai swrai buja kwlwkha. Kaje moni bagwi joto chini Tripura ha gwnangwi, chini joto takhuk bukhuk bukung bara je tongnai, joto tini hai dino nongkhorna nango. Baksa baksa buma bupha bwsano dukhu manani, kirijagwi rohoya tongo laharo, ma rohonai. Tini chwng jodi choba khlai maya khe khana tei choba khlaina tei jora kwrwi. Tei kebo ba sak thar glak. Chwng mono paithak hinwi khakai mano. Chini je chwng ta boyos 50 plus. Tabuk ani bwsa to second year college. Borokni jorao tei mo hai lahar kasui bujagwi tokjagwi nai chini manthai soktaino sanani tei kebo achai glak hai ma tongo chini o Tripura hao. Kom se kom. Otherwise, chwng haino bujagwi tokjagwi swi pun tok hai, haino sukrubwi rwjak sinai. Kunu justice kwrwi. Jeta banthani to oroni, 2 kilometer it batta. Hori 9ta thani nwng tamo wngnai? Borok bejuwa mang nuknai. Kisa nwng bike accident wngwi nwng ni bo kwlai di, nono phai sukru phainai. Chini o 1-1.5 kilometer Don Bosco bai o distance o mohai choli tongo daily to daily. Hinkhe chwng chini hao tongwi se chwng mohai chini rights maya, chini odhikar maya hinkhe chwng tongwi tam lab? Kaje aboni bagwino chwng joto phaidi alert. O lahar kasomungo tangwi ma kasukha. Chini kokno chwng English bai ma swinai Roman script bai. Borok khe bai khe swi tongba? Ha? Saro office kachari o borok khe Bangla bai de swi. Ekta SDM ni notification rwna thangkha khe, DM ni notification rwna thangkha khe, borok Bangla bai de notification rwba. English bai mang swi tongla sa borok. Haram jada rok. Ha? O Rampada Jamatia musuk buchulwi. Bini bwsa bujak pori. Ha? Bo khe bo Bangla school o pori na bo? Kila o? Bini bwsa Holy Cross o pori da? Holy Cross. Holy Cross abo tamo medium abo? Khuju khoboi nai, pang saka pang rw nango haram jada rok no. Bor saimaya da? Chwng Kokborok sai tongo, hwnkhe bo khe Hindi bo sai tongnai hai de bo. Ha? Haram jada. Bo hai borok rok no tini bwtharwi nai, mangso kwragwi nai, sogwi sai phunuk muchung ang. Aswk khe jolima mar hai se. Borok ban chamai mano masa sinai hai ta. Chasa chanai, tini o Sukla Charan song mori lai nai, tini ter manana. TBSC ni achuk phang je aroni president je achuknai. Aro je TBSC ni board je president achuknai bo waisa rwnai waisa riya. Kokborok Roman script no waisa rwnai waisa riya, gosi mani abo. Abo khe riliya pho. Bwskang khe koyek din, 2 din, 3 din pore bo rwnai hin samani. Abo khe haino hai riliya hin samani. Abono tei nwng tamo kok reaction rwna muchung? Abo ba chwrai rokno chocolate hari ma hin tongo, chocolate. Ei, packet, packet rijak tha. Gana packet khe. No chocolate charwno. O, aman khe na packet ri. Aman khe packet khe. Jeta chocolate kiri khele olo ruane. Ga chwrai ba koi thajini ble. Same moi thung to chwngno. A musuk buchuli a je a tamo to TBSC ni daityo tongnai bo. Bo khikrok borok de si Kokborok ni. He? Chakha twi chatang si sini bo. Bo to sini Kokborok kaso na. Khunju khoboi rikha bono tamo debra yagra. Ha? Bo sa odhikar bono aro aswk no na TBSC, CBSC board aro president, secretary, chairman chong abo. Ha? Je Kokborok sanai ya te lekha pora kwrwng kwrwi ya Tripura hao. Rwdi Kokborok sanai ya aro chong rwta. Bono na wansa sini nukya na Kokborok khikrok bokhorok bujiya na aro chong rwkha ba. Abo tomo. Sabdan hai je o BJP sorkar. O khebo jodi maya hinkhe chwng thwini khal bonai hai se o Tripura hao. Thwini khal bonai. Aswk kwlai hinte wansuk de hai se. Guli khe guli chai thanai se. Aswk khe jolikha. Student song jodi tabok bwskang madhyamik hai khe uccho madhyamik jodi Kokborok bai, Kokborok Roman script bai jodi swijak thang hwnkhe case khlainai himani aboro, abono bwswk jora tei kubui. Nini tamo reaction tongnai aboro? Boro saka case samo, samo ma bwswk case khlai jela danai dathwng. Chwng kiri hai se. Chwng English bai swi thanai se. Tobe chini dabi no o idang tei bisi jora kwrwi khe porikha wngnani. Kintu khobor sokwijak hai se head office o, regional office o, English version bai no borok question paper set ma khainai. Otherwise, porikha phurku saimaya hai se, tamo wng saimaya. 80 soni se moha 80 wngnai tabuk. Tabukni Tiprasa aswk bukano mantha khaide. Jotono educated wng phai twrwk twrwk, jotono ain kanun saimano hai se. Jotono ain kanun saimano. Onno kanun, onno kanun, ain jotono bagwi everybody same for law and order. Wansa bagwi khe belai wngnai na Tipra bagwi kong wngnai hai da? No. Tabuk sijagwi tongo, wansani bagwi khe kwbang, Tiprasani bagwi khe kwrwng sek tongle, serai serai. O swkango naidi nwng, Prasanna Kanti ni bwsajwk, bwsajwk tamo wngkha? Ha? Ereng ereng. Kisa khulaikha. Sadharon ekta bwkhanai soma tom tom ni rong kakhana. Salai pelaikha tom tom driver bai. Tei kubuni borok phai thup thup nang rw phai kha. Ha? Chini bai swi usta khui. Thwimaswk phano chini borok muichugo dam kwrwi kha bwle Tipra o tongwi tamo lab. O neta rok sanmo o neta rok no. O BJP o neta tongnai o mani mak tham. Kwthangni hakor phop yasa chwng chini odhikar tei manglakha. Kok thaisa phai saya tao khe. Amo rojongma. Ta bwrwi naithok Sri Devi hai tamo kumu. Patal Kanya. Ta boro habu tongya. Morajwkma no bwkhwnai thun dikhe rainai. Juta kanwi guri nango town town. Inqilab Zindabad hwnwi bono. Kok thaima sarle tao khe. Bas agi Bangladeshi go back, go back tao khe. Bangladeshi welcome, welcome tongkha. Bo laharo kasalai tamo. Chini mo Pathalia Ghat National Highway 8. Tini do or die. Chini chhatro songothon tei phai tong hai se twrwk twrwk. Chwng tamung semi hai se. Kotini asole mani oro? Chwng phungni just 6ta ni kisa swkang tei suruat khlai khai se. Bisi jora asuk jana sarikni. Goi si aswk, abo kun time kwrwi chwng 6ta painai hai painai kun kok kwrwi abo. Chini manthaino riyasa porjonto chwng continuous chini choli tongnai hai se. Tini to school open tongmani. O road block phaina nangkha chini rwng swrwng tongnai rok. Tamungno jodi borok o laharo phaiwi kasawi jodi Roman script jodi manya hinkhe tei choba kotor bom hai yapri sanai. Abo to ha se ma kwlwinai hai se. Ha ma kwlwinai. Chini lahar kasumung tongo, chini o national highway simiya. Ayang Hejamara phaising tongo, Bisramganj, Sunamro road o tongo, Ompi to Omorpur road o tongo. Ayang lahar ko tongo, gari kolok kolok. Rail gari bo kasujak. Sara chini Tripura hawano jotono bukung bai area jotono kasujak hai se. Kono lama kwrwi. Kono phak kwrwi hai se. Kaphi ki tiklai nai se. O neta rok tabuk. Aswk jolga ani bumu sari borok no saimya khe ani bumu Nondo Kumar Debbarma. Phone khai dini ani phone number ri bono 9612675113. Sukla Charan Sarik. Sarik ang musuk butul ri Rampada no haramjada no. Nok nuk sebai kibere ni bina nok Asrabala bazar kuna tongma da. Sebai ang sebai nai se. Aswk joli o moi Tiprasa mangni matong thwima bai Tiprasa asa jaina. Teibo asai tongo twrwk twrwk chini Tiprasa. Teibo asai tongo khumti lulurwk bubar bwkhwrwi torwi baba hing tong chini borok. A din kwrwi hai se a thabolong khurui chamani a din mone ta tong hai se. Joli bai hai se thwi wai ani ula ula tong phai hai se. Aswk joli.